Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, ataupun malam. Kembali lagi di channel PT Bintang Sarana Medika dengan saya Iksan. Pada kesempatan kali ini, saya akan membahas alat fetal Doppler tipe BSM FD20 dari merek Bisamed. Apa sih fungsi dari alat fetal Doppler ini? Jadi fetal Doppler ini berfungsi untuk mengukur detak jantung pada janin dan mendengar detak jantung pada janin. Oke, yang selanjutnya kita akan membahas tombol apa saja yang ada di alat fetal Doppler ini. Yang pertama, ini ada power button yang sekaligus menjadi untuk pengatur volume. Selanjutnya di sini ada LCD yang berfungsi untuk menampilkan informasi dari detak jantung janin. Selanjutnya di sini ada port yang berfungsi untuk menghubungkan probe. Selanjutnya di sini ada switch frekuensi, ada 3,3 MHz dan juga 2,2 MHz. Nah, selanjutnya di bagian belakang ini ada dua port. Yang pertama ini ada untuk charging port, dan yang satu lagi adalah audio jack untuk menghubungkan earphone. Oke, yang selanjutnya kita akan mencoba menghubungkan probe ke alat fetal Doppler ini. Caranya tinggal menghubungkan kabel ke port yang sudah disediakan pada alat. Selanjutnya kita nyalakan. Nah, pada probe ini sendiri juga terdapat dua probe ya. Ada probe yang 3,3 MHz dan juga 2,2 MHz. Untuk pemilihannya sendiri tergantung kita nge-switchnya nih bagian yang mana. Misalkan 3,3 Hz, berarti kita menggunakan probe yang 3,3 MHz. Nah, selanjutnya saya akan mencoba uji fungsi dengan probe yang 3,3 MHz. Dapat terlihat apabila janin sudah terbaca detak jantungnya, maka akan muncul di layar sebelah sini. Oke, yang selanjutnya kita akan menjelaskan bagaimana cara untuk pengisian daya pada alat fetal Doppler ini. Nah, untuk fetal Doppler tipe BSM FD20 ini dapat melakukan pengisian daya dengan dua cara. Yang pertama, melakukan pengisian melalui adaptor secara langsung, yaitu dengan cara menghubungkan adaptor ke sumber listrik. Yang selanjutnya, portnya dihubungkan ke charger port seperti ini. Nah, apabila sudah terhubung, maka LED akan menyala warna kuning seperti itu. Nah, yang selanjutnya kita akan mencoba untuk opsi yang kedua, yaitu menggunakan wireless charging. Caranya yang pertama adalah dengan menghubungkan alat fetal Doppler ke port wireless chargingnya. Baru kemudian kita hubungkan kabelnya. Nah, akan sama seperti sebelumnya. Jika sudah tercas, maka LED akan menyala warna hijau ataupun seperti itu. Oke, mungkin itu aja pembahasan mengenai alat fetal Doppler. Sampai jumpa di video-video tutorial selanjutnya di PT Bintang Sarana Medika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.